Дзӕуджыхъӕуы информацион-нымайӕн центры куысты фӕзынд ивддзинӕдтӕ. Коммуналон фиддонтӕ бахастой иу гӕххӕтмӕ ӕмӕ ныр цӕрджытӕ ӕппӕт лӕггӕдтӕн фиддзысты иу ран. Кавказы нымайӕн центртӕй ахӕм системӕмӕ гӕсгӕ ничима кусы. Адӕмы ӕнцойдзинадӕн дзы ныр иу ран бафидӕн ис тӕвддон ӕмӕ хъармӕй уӕлдай алцӕмӕн дӕр. Информацион центр ӕмӕ Уӕрӕсейы пост бафыстой адӕмӕн фиддонты гӕххӕттытӕ ӕрвитыны тыххӕй бадзырд. Хӕстӕгдӕр 5 азы фӕнд кӕнынц фиддонтӕ электрон хуызы исын. Уӕд алкӕй бон дӕр уыдзӕн коммуналон лӕггӕдтӕ компьютертӕй кӕнӕ мобилон телефонтӕй бафидын. Мах ацы аз ноябры мӕй ӕххӕст райдыдтам ног проект Иунӕг платежный документ, кӕцы уыдзӕн ӕнцон фидӕнмӕ нӕ адӕмӕн. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕй тыххӕй нӕ фиддонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ стӕй адӕмӕн ӕнцон уыдзӕн.